Mama, kalimbubu, sembuyak, anak beru, enda rakut si telu. Dibata Bapa adalah Raja atas segala raja, pemilik cakrawala dan segalanya. Berekenna dunia enda la nggalar. E maka Yesus turun ku dunia ras kita, Kesah Si Badia erdahin la ia sidah potongenna. Ras kalak Karo lit ka kalimbubu yang kita rajakan dan kita hormati. Tapi lit ka kita kerina tegunta sebagai sembuyak. Maka kita kerina sekali kalimbubu, sekali jadi sembuyak, sekali jadi anak beru. Adi pegedang-gedang cerita enda teluna, berarti Allah Bapa itu di atas dan kita Kesah. Kasih ini mic-nya. Tolong mic, mic. Fisik, fisik. Ganti, ganti. Cek, ya. Dibata Bapa di atas, itulah imajinasi Judaisme, Yesus setara ras kita. E maka Kesah Si Badia la tah ja, tapi erdahin, ras kalak Karo kalimbubu ipehaga, sembuyak setara, anak beru jadi serayan. Hebatna Tuhanta, i ja pe Ia tetap Dia Allah, posisi tidak mempengaruhi identitasnya sebagai Allah. E maka wajar nge Dibata bicara raja pe Ia, bicara jadi jelma, jadi Kesah Si Badia pe labo Ia depresi, karena semua state posisi itu adalah dirinya. Kita kalak Karo, sebagai kalimbubu, sebagai sembuyak, sebagai anak beru, jangan-jangan ini bukan sebuah ideologi saja, tapi sebuah logo dan fungsional terapi ibahan nini bulang. Kita kerina pernah das, pernah tengah, pernah teruh. Teluna enda menjadi unsur keseimbangan secara psikologis, spiritual, dan etik moral. Adi pegedang-gedang kal ideologi kalak Karo enda, berarti kita beluh datas, beluh tengah, beluh teruh. Adi cakapken enda terdahulu, berarti orang Karo memiliki gaya berpikir multi level mindset. Sampai dorang. E maka adi kita kalak Karo das teta usur, la itarada. Amin. Kenapa? Karena kalak Karo harus beluh tengah, harus beluh teruh. Tahun depan pemilihan pertua diaken. Adi angkandu ideologi enda, si la terpilih bagi sehat. Amin. Tapi adi la angkandu bagi ideologi enda, banci kam berempat bagi nitung gili. Camkan itu baik-baik. Kadang-kadang dunia ini memiliki ideologi yang bisa membunuh kita kalau kita tidak sadar. Karena modernisme berkata bahwa indikator sukses itu selalu berada di depan, tertinggi, terhebat, terbesar, terpintar, terkaya, tahta. Enak itu. Itu memenuhi indikator identity, apa ya, identitas psikologis dan ego. Ini terpuaskan. Tapi bisa jadi bukan hanya itu aspek kehidupan. Ya, maka nilai tambah tangan, ntabeh ka. Tapi banci pesirangna kita kade-kade teman si turang. Saat di merat kam pagi kataken kam si mbentarna. Secara ilmu jiwa merat kam lit jelma sitik biringen asa kam e gelah tertah kam bentar. Jadi merat kam kataken si benarna, meriah bagi akapndu adi lit jelma kurang-kurang benar dehen, gelah kerina kam benar. Jadi merat kam kataken nomor sada, ngerak bagi akapndu lit jelma nomor dua, telu, empat, lima, gelah jelas kam nomor sada. Jadi merat kam kataken si bayakna, mericuh bagi kam lit kalak musil dehen, gelah jelas kam jadi bayak. Dan itu tidak pernah dilakukan oleh Yesus. So, Yesus tidak membutuhkan ada orang pendek untuk membuktikan dia panjang, janah la perlu ia lit jelma motu nuduhken ia benar. Ya, maka aneh nge siakap jenari rehna otak si bagenda, padahal Jahwe si sembah kita tidak pernah memperagakan hal itu. Mungkin ini perlu kita sadari sedikit. Dibata Bapa berekenna dunia enda la nggalar, melo kan nggalar ke matawari gratis, udan gratis, tanah la newa. Banci kita, melo lit kam newa tanah man Dibata kin? Lah, adi newaken tanah man teman? Lit. Lit ya, oh, mantap. Ku Dibata la newa, ku teman dorat newaken. Begitu. Berekenna manta kai pe gratis, matawari aku, barenda bisnis sound system dahinku, karena aku suka juga jurusan elektro. Sound system ah di 1000 watt galarenna, 600.000 per sekali sangket nina tukang sound. Sada wari ben empat kali sangket, berarti untuk 1000 watt kita butuh 2.600.000. Matawari piga juta watt kam lu? Nai terkira. Adi dunia lebih banci pegeluhna solar cell hanya dengan cahayanya itu. La terkira. Pemere Dibata man banta gratis melala kal. Lau, Jakarta enda kan dua kali kita ridi sada wari, 16 nawi. Sekali ridi 150 liter, dua kali ridi 100 liter. Sada tahun keri siban lau 365 wari kali 100 liter berarti hampir 3 juta liter. Adi kam bagi 80 tahun masa emeritus, lau beridindu saja 3 juta liter, adi galari lau enda 2.000 per liter, ya, 90 miliar. Lenga anak tapi, lenga peridi babi, lenga tambak, lenga tuture. Banci keri 100 miliar lauta saja, rumah empat kita sada jam, 400 miliar. Bereken Dibata ka kita kesah. Adi kam jadi dokter, tah perawat, tah bidan kari si kotak enda koreksindu itu lepak kari 18. Jadi menurut ilmu medis kita kalak dewasa enda 40 kali tarik napas sada menit. 40. Sekali tarik napas 2 liter, berarti keri siban udara per menit 80 liter, sada jam 60 menit 4.800 liter. 24 jam sada ben keri siban 115.200 liter. Bagenda masa-masa Covid rega oksigen cair per liter 150.000 per liter. E maka uang keluarta sada wari erkesah 17 miliar 200 ribu. Adi geluh kam pagi sada tahun, biayandu erkesah sada tahun 6,2 triliun. Adi geluh kam pagi 80 tahun asa emeritus, uang keluarndu erkesah 500 triliun. Empat kita sada jabu, berarti anggaran Republik Indonesia pada pemerintahan Pak Jokowi hanya 1.856 triliun sada tahun. Maka biayandu erkesah sada jabu, asuhina Indonesia setahun 2 bulan. Asa kai balik telu? GBKP adalah penghina Jahwe nomor satu. Pang denga kalak Karo enda kolekte 5.000, penghina Jahwe nomor satu. Berarti Dibata bagi 2.000 triliun bicara tukang kredit Yesus. 0,4% saja, 400 miliar bungana sada bulan. Apa yang kalau saya kolekte ini? Karena ada itu. Sada pe kalak kolekte bicara pindo Yesus bungana saja, getem kita ini. Untunglah pindo Yesus bungana. Untunglah pindo Yesus bungana. Lenga kira batang e, bunga denga. Enggo panna 400 miliar sada bulan, adi 2.000 triliun. Pemere Dibata e man banta. Kurang bujur kap Dibata. Lit denga kalak Karo la mehamat man Dibata la kuang. Bicara barus Dibata enggo cekak kap itu. Untunglah barus Dibata enggo cekak ne. Jadi gugungan denga ka kolekte 2.000, tukang parkir pe dapet 2.000. Sesembah kalak Karo kap Jahwe 2.000. Berarti Dibata kalak Karo kan tukang parkir. Ngapain kita berdoa kepada tukang parkir? Mana pe la beres? E maka adi kalak Karo langa mehamat Dibata tah wajar nge lambat perkembangan tadi. Mudah-mudahan enda banci jadi informasi tambahan. Pe berdosa denga ka kita, la nembah Jahwe berekenna ka anakna si tonggal Tuhan Jesus. Kurang kai kami. Enggo berena banta 2.000 triliun berekenna denga ka kita, tebusna ka kita alu kesah ras dareh Kristus. Ndehara te tebus Dibata alu kesah ras dareh, anak te tebus Dibata alu kesah ras dareh. Lah sitah Mamre, asetndu ngeri galang. Gelah Yesus alu kesah ras dareh, janah anak te ras ndehara te 2.000 triliun regana. Itu baru nafas. Lenga ka ginjal, lenga paru, lenga jantung, e maka nai SD aku lit film ban regana jelma enda. Lit dua film judulna The Six Million Dollar Man. Tah inget denga film e, aku pikir kule ban regana jelma enda. Oke, begitulah mahalnya kita, e maka bereken Dibata anakna si tonggal si doni enda gratis. Agak sejajar kuakap ras kalimbubu. Kalimbubu enda pe dah luar biasa kal bas kita kalak Karo. Tubuh anakna ndekah ka maka reh, operasi sesar ka. Sekolahkenna ka anakna PAUD, TK, SMP, SMA, seh S2, S3, keri kalimbubu 10 miliar. Kenca tamat anak kalimbubu sekolah reh impalna, empoina, gantang tumbana 136. Kurang ajar sekolah secara. Masa kalimbubu keri 10 miliar galari 136. Tapi memang dasar orang Karo, kalimbubu itu dipandang sebagai pihak pemberi kehidupan. Kalak Karo, kalimbubu ningen e la hitung-hitungan harga. Kita pihak pemberi kehidupan, e maka la pe tergalari anak beru la banta soal. Ntah e maka kalak Karo nggelari kalimbubu Dibata ni idah. Kenapa? Karena kalimbubu pihak pemberi kehidupan. E maka di kita iban nini bulangta kerina sekali jadi kalimbubu. Erlajarlah kam mere la gia kalak ngasup mulihenca. filosofi kami. Erlajar mere la gia kalak ngasuh. Porsi kedua kerina kita kalak Karo sekali tegunta sembuyak. Lit je empat panggonan, sipanayan, siparibanen, sipengalon, sendalanen. Aku usur kal kunan seumpama murah kalak kerja-kerja. Adi lit kenca kalak ndereh empo, dung si pempo kena ngerana itambahi biak seninana. Biasana biak senina mempertajam pesan dari si ndereh empo. Bagenda biasana rekaman pendekna kalak si pesan. Ersentabi kal kami bandu kalimbubu kami terus ku puang nu puang, setemanndu sendalanen. Tah lit gia akapndu kurang bas kerja kempu bebere anakndu wari enda kalimbubu kami, ula kal sangkut-sangkut ukur. Enggo me jenda peseh kami tenah gancih diri kami reh ndahi kam. Tah bas wari enda kurang akapndu pengalo-ngalo, pengkimbangi amak pendudurken kami kampil isap ras belok. La salah sembuyak kami kalimbubu. Kami nge enda seninana kurang beluh si ajar-ajaren nina. Je maka kusor kalak Karo e. La salah seninaku kalimbubu. Kami nge enda kurang beluh. Langa pernah kubegi kalak Karo bagenda nina. Jadi akapndu kurang la kalimbubu, anak enda enggo kuajarken, la kin tak ngerti anak enda nina, la enggo bage kalak Karo. Seninata pe salah, kami nge enda kurang beluh nina. Lo kin akapndu enda ban Tuhan Jesus man banta wari enda. Kita kap aturna mate. Kita aturna salibken karena upah dosa adalah maut. Teh Tuhan la kam ngasup ngalaken maut e, reh nina Tuhan, "Aku saja ngalaken persilang ena ku, di kam kari ku jah lanai kam mulihken." Ja dare nina Dibata bage patenna doni. Nggit ia maba salib gelah ola kita ku jah, sebab tehna lo kita ngasup. Lo padah lebe kematen, tanda-tanda kematen pe birawanen kalak Karo enda. La padah kematenna, metua saja kam tanda-tanda ringut pe la kam ngasup ngalokenca. Banna teralokenndu dirindu nge ena maka melala kal gayandu. Tanah jelma biasana si la teralokenca dirina, galang uang keluarna. Mbiar kam kataken biring, biaya pebentar bana maka mekelai itu. Mbiar kita kataken meteruk, biaya ngangkat-ngangkat bana mekelek e. Mbiar kita kataken la merawa, biaya perawa-rawa bana mejin e. Kaban saya usur kuidah e. Jelma si mbiar kal kataken kitik dandu, ia pengangkat-ngangkatna bana kede, biaya nerak kire galang di la kam tenang. E maka kalak si la atena malem nandangi dirina, biaya operasional psikologisndu mekelek-mekelek itu. Betul itu. Apa kam tinggi rasa khawatirndu jenda, pasti biaya operasionalndu galang. Biaya nambur-namburi birawan e mekelek. E kap maka pernanden gampang kalak Cina mengkohiza. Kudat sada buku kalak Cina judulna 36 The Best of Chinese Strategy in Business. Kata pengantarna lit je telu pembuka, birawanen kerina banna adi la kita pentar. Nina, gelah lako binagata, si banna jelma enda lanai tena jadi natap dirina, keduaken merhat ia si la perlu janah jakana si la iasih. Sua kap dua enda kap dua mainken, mun lako naring daya-dayata. Siupayaken jelma enda lanai tena malem natap dirina, merhat ia si la perlu janah jakana si la iasih. E maka minter baban tipi-tipi reklame. Ciri diberu mejile. Bukna mbiring gedang lurus kilat ujungna la pecah-pecah, ayo mentang lurus la merutu nina. Erkaca kap di Muria GBK pe, buk ka pe pecah ujung pe erkupang, lako segelin sampo. Siden kayo tali ka pergulung galuhna igung pe pas-pas belah gulit. Minter nge lako binaga kalak ahe, pemutih, pengkilat, pembersih, anti gores, dan sebagainya. Gundari mukali bedak ka waterproof. Ula ka anak tak ban baho. Asal lama kita ndu jadi tare dirindu dan bapangku. Galau orang tua. Biaya operasional birawan enda ngeri. Manga pe bage man doni enda. Ciri-ciri laki-laki nina, gagah kuat perkasa, pemberani tangguh, dan selalu berada di depan, berotot. Si kacai bata la karotot. Nai anak perana waluh otot perutna, sejadi mamre persada-sadana kerina jadi galang. Nambur-namburi si sada galang galang terasa mandaramen cepet. Bos, la udah teridah kita la berubah. Biar kataken la perkasa, ini me kau suruh Extra Joss tama pil kita, la tahan jantung, mate. Mau tue la galang biayana. Galang biayana la kita jadi tetap dirita. Sementara Tuhan jadi tetap kamu begitu. Maka kita perdosa, Aku ngalakensa aku ni. Tandana kita Mamre GBKP si tek man Jesus. Tandana kita Mamre GBKP si berbudaya Karo. Si pertama lebe. Si lit kita berkorban demi teman, kalaupun mungkin salahna, tapi kita merasa mersilang. Keduaken, la salah seninangku kalimbubu kami nina kurang beluh. E maka kai pe terjadi bas KPI enda, tah kurang pertuduh, tah kurang perpana bang ndai. Lit kali kalak jam-jam tah lo beres panitia nina. Ula uekenndu. Bagenda nge sembuyak, labo salah panitia, aku nge seninana kurang beres saja. Kurang tahu. Terakhir Kesah Si Badia, aku labo pindah ja Kesah Si Badia, tapi nanamna terasa, jagaina nande bapa, anakku. Jadi kak dua wari anca sada bulan rumah. Lona kak terajarken benakta, begitu kan, resiko jadi pandita dah dua anakna sada lagi jadi pandita, ban tadingken dulu. Jadi anak pertua dulu bakal jadi pandita. Ada pertua kang jungkuti pandita bas runggunna. E kang si milih-milih sama kalak banci tama ku runggunna pe. Tapi anakna kang kena jadi pandita. Anak kami pandita la nari pang jadi pandita. Ngidah pendahin kami la ku rumah, ku rumah ras arisa kak nang resiko la mungkin. Ngidah wani nia. Kesah Si Badia luar biasa. Pengajarina kita, la idah tapi bekasna lit. E kok gaya Kesah Si Badia nomor petelu, gaya Dibata paling mantap. Terasa tak nampak. Kalak Karo, anak beru, enda kurah la ingan e, kena las, kena udan, kena cimer, ringut tene nuli amak mentarna. Besur bana kerina kade-kade man. E maka man bandu kekelen kami Mamre Moria, dingin kam erban mehuli teman, la gia kam pujiken kalak, la gia idah, la gia lit amak mentarndu. Kam Kesah Si Badiana Pulau Jawa. Amin. Belajarlah berbuat baik tanpa butuh kam ia kata. Karena itu adalah identitas orang percaya. Cuba bayangkenndu kombinasi Trinitatis ras rakut si telu enda lit bas GBKP. GBKP enda gereja si patenna dunia. Dan itu harus kita capai mulai hari ini. Dan kebetulan kerina Mamreta, materita KPI enda masuk sekalenda percakapan tadi. Mulai bahas mama, ekonomi bahas abang, Yesus si rajaken bahas bang sahabat, perubahan harus terjadi bahas ketua klasis, rajin kita sembah ku Dibata bahas bendahara umum. Lanai lit kurangna. Persembahan mungkin lebih nai ban udan la surung kami risakan. Persembahan itu ada dua dimensinya, ngataken bujur ras persembahan korban. Ngataken bujur e labo kita Dibata atau puji-puji. Ngataken bujur itu adalah dimensi kedalaman spiritual dan psikologis. Sebab kalak si ngataken bujur itu adalah indikator maka si bas kami lit kap ndu oratna. Si bas kami kerina ntebu kap ndu nanamna. Kalak si la pernah ngataken bujur, ertina si bas si la kap nanam. E maka mekuah kal ngati kalak si la pernah ngataken bujur, janjar kai pe bas kam la kap ndu oratna. Filosofi orang Cina berkata, kita hanya mampu memberi apa yang kita miliki, kita tidak mampu memberi apa yang kita tidak punya. Ertina di kalak si ngasup mere ngataken bujur, itu tanda yang bas kami lit kam mbuna. Di la kam ngasup mereken, seperti ena pe la jangndu bage barang titipan. Mekuah ate bas kita barang titipan segudang ce la jangta ce la kacakap meriah, biaya operasional kacakap. Ngataken bujur adalah, apa ya, efek psikologis dan spiritual bahwa apa yang kita punya resmi kita miliki dan kita cicipi. Maka kalak si gejapna e ngenca banci bujur Tuhan ini. Bagian berikutnya terakhir, persembahan itu berhubungan dengan kata korban. Dalam bahasa Ibrani ditulis dengan kata karab, berkembang dari karib, korub, karban. Berkorban adalah ada yang keluar dari diri kita untuk bertambah pada sisi lain. Dengan kata lain, persembahan atau korban persembahan adalah sebuah solidaritas spiritual, menjaga keseimbangan yang membuat seluruh aspek kehidupan terjaga, terpelihara dengan baik. Kalak Israel lit telu persembahan. Kalak Israel mbue persembahanna. Mungkin lagi wari enda kena kuturiken bandu. Kalak Israel enda kai kin pe katakenna bujur man Tuhan, datang bulan ia katakenna bujur. Ngadi datang bulan, katakenna bujur, banna persembahan merpati, dukur. Tubuh anakna dilaki, berekenna anak lembu jenggina si mburna. Tamat ka anakna SD, berekenna kaca, mungkin galang, kalau kalak Israel enda ngeri. Sada lembu kap 230 juta. Uga kap ersembah man Dibata, lo kap mungkin defisit di BKP ini sada lembu pertua. E maka kolekteta zaman kundena, bandingken nasi Israel, ya masih perlu berefleksi lah, gitu ya. Saya, Israel punya tiga persembahan persepuluhan, mungkin enda denga kali begitu. Dan itu bukan angka. Bukan angka matematis, tapi di atas angka matematis. Itu angka filsafat dan sistem kedewasaan. Munculnya angka perpuluhan di orang Israel itu karena ada hubungannya dengan 12 suku. Dua suku erdahin rumah pertoton, 10 suku erdahin i padang gurun. Si 10 suku enda erdahin gelah si 12 enda nggeluh. Dari sana datangnya angka 10. Bicara pitu ndai suku Israel, dua rumah pertoton, lima padang gurun, pastilah persepuluhan gelar. Mungkin perduapuluhan. Jadi itu adalah angka kesadaran, solidaritas. Rukur me si 10 enda, sakai enda ban kami adangen gelah nggeluh 12 suku Israel enda. Itulah persepuluhan. Maka nehken persepuluhan kam pagi tah kerja rani. Bicara berekenndu 500 ribu, enggo mantap kal e, enggo iba e, adi la lit program GBKP. Tapi banci jadi 5 juta pe la bias adi mbue si man kerjaken. Jadi persepuluhan bukan angkanya, tapi sebuah kesadaran asa kai perlu bangsa senegaraku enda, asa kai perlu GBKP enda, asa kai perlu klasisku, asa kai perlu runggunku, asa tahndu asa kai perlu, baru kam masukkan angkanya. Labo sa tamaken 500 ribu, enggo perpuluhan gelar. Kenapa orang Israel tidak melakukan sesuatu tanpa pengertian? Perpuluhan pertama bangsa Israel, asa kai nge kuban Tuhan gelah nggeluh 12 suku bangsa Israel. Itu pertama. Perpuluhan kalak Israel kedua, la setorkenna ku gereja, ku imam. Kalak Israel enda telu kali sada tahun gawah-gawah ku Jerusalem ngikuti telu perayaan besar. Paskah, Hari Raya Pondok Daun, dan Hari Raya Roti Tak Beragi, mengenang pekerjaan Tuhan menghantar mereka di padang gurun. Ya, maka adi telu anakna berarti biaya lima kalak, nande ras bapa telu kali ku Jerusalem, lima kali. Biaya ia ku Jerusalem e itu disebut perpuluhan internal, biaya pertumbuhan rohani. Ya, maka kita ku Bali enda, adi kunen kesejajarna, kam nggalar 550 ndai, itu perpuluhan pertumbuhan rohani. La isetor, tapi pertumbuhan rohanita adalah persepuluhanta. Ya, maka keluarga si la lit danana untuk erban anakna retreat, ngirim mamrena retreat, ngirim ndeharana retreat, atau nukur buku rohani, tah kaset rohani, koruptor gelarna bas kalak Islam. E maka anggarken pertumbuhan rohanindu, dan itu disebut persepuluhan versi peduaken. Nghamati Dibata alu nghamati keluarga, oke. Perpuluhan keteluken e ma untuk diberu balu-balu ras anak belumang, 3 tahun sekali. Jadi, nca kunen telu jenis perpuluhan kalak Israel. Si pertama, perpuluhan pertama adalah tanggung jawab bergereja dan bernegara. Perpuluhan kedua adalah tanggung jawab pertumbuhan rohani ke rumah. Perpuluhan ketelu adalah tanggung jawab sosial. Tahndu kai maka Jahudi jenius? Sebab anak-anakna kitik-kitik nari ididik paham keuangan negara, paham keuangan keluarga, dan paham aspek sosial masyarakat. Kolekte adalah media pendidikan, bukan angka. Kolekte adalah media pendidikan, ya, maka kalak Israel tamat SMA, seri ras kalak Indonesia S2 manajemen perbankan. Kenapa? Sebab kitik-kitik nari ajari. Berekenna nande bapana kolekte sen, 10 ribu lah kuana, 5 ribu kolekte, 5 ribu jajan. Kataken nande bapana, 5 ribu enda aku persembahan. Arem kari buat biaya Natal, arem kari buka aktivitas dan sebagainya. Jadi taksa, oh, ini untuk Tuhan. 5 ribu nari jajan, ini kari tangan bilang aman, tukurndu kari dua bakwan, tersadar. Jadi kita mereka kolekte man anak, mana boleh, ena kolekte mu, kalau kau melamu, naik kodak jajan, Pak. Kolekte ya pengen ngancam. Enggak ngajar kita ini. Enggak ngajar. La tah anakta ku ja sen e ban. Berekenna 5 ribu, 5 ribu nari kajupkenna. Rembang si atena ndai sen si baru e jadi jajanna, si belum, si rusak-rusak man Tuhan. Gitu. Ya, maka dibene kari si nunjile nai, tukarkenna si rusak man Tuhan. Tuhan, senndu kubene, senku nda si baru e nda ka. Enggo erlajar nipu ia kitik-kitik nari, kenapa enggak kita didik sejak kecil? Lit denga ka perpulungen, kuja kin ban mau drama enda kerna sen nina. Enda pertua dia tenang lo sehat e. Maka sempat bage perpulungen nu. Metahndu lo lit sen bas Moderamen. Moderamen itu pembukuan terpusat. Semua yang disetor uang dari runggun ke klasis. I klasis ngerelasiken gaji panditandu, lo lit panditandu ngalo gaji kantor Moderamen. Ibana maka setor ku Moderamen, janah distribusiken kami ku klasis defisit. E maka lit denga pagi perpulungen nungkun. Kuja ban Moderamen sen ini, pertua dia kena la beres, berarti la ajarindu. Menggo pas, eh? Asal lit denga pagi nungkun bage pertua dia kena pagi kuperidoi, berarti la ajarindu perpulungen. Tugas tak perintah perpulungen e kuja senna. Persekali, persembahan bukan angka, tapi media pembelajaran spiritual. Teknik ngajari perpulungen ntah ngasa kai perlu gereja. Teknik ngajari perpulungen ntah ngasa kai runggun perlu klasis. Teknik ngajari perpulungen asa kai perlu jabu, asa kai perlu kade-kade. Jadi persembahan persepuluhan labo terjang asal. Banci jadi gajindu 1 juta, berekenndu 150, enggo kap datas persepuluhan e pandita nindu. La. Asal la tahndu sakai kam perlu GBKP enda, si berekenndu ndai sama sekali bukan persepuluhan. Perpuluhan adalah angka solidariti yang kita beri dalam doa sebagai rasa tanggung jawab kita man negara. Adi marga Israel dan gereja negara sama. Gundari kai enda si ban gelah berutang kita man GBKP enda. Bage maka kami penjelasan enda, mudah-mudahan kerina akumulasi dari pertemuan kita akan membawa referensi-referensi yang menyemangati kita sebagai Mamre GBKP. Toto kami sehat-sehat kam kerina kekelengen kami, bage klasis sekolah kam bangger-bangger, melala dahinta teman abang kami. Kalimantan menanti, target 60 gereja tuh. Sehat-sehat kita gelah GBKP berperan lebih cepat dalam rangka persiapan IKN. Enggo kami ngerana ras pimpinan daerah Kalimantan Timur, bage pe Ketua Sinode Kaltim. GBKP akan mengirim beberapa pemuda kita di sana untuk strategi pengembangan ekonomi kerakyatan melalui pertanian PPR dan CU, perawatan-perawatan lingkungan dan sebagainya. Sebab adi lampas kali GBKP berkiprah di Kalimantan, 5 tahun nari pagi lanai Permatanta ngelamar dahin, tapi negara pagi ngelamar Permata GBKP. Itulah yang kita mau. Jadi cepat sibangun, cepat sikerjakan. Kasihan kita kalak Kalimantan melala la ngerawat lingkungan. Kita kalak GBKP terang. Aku baru dengar presentasi aku ras Menteri Lingkungan Hidup. Indonesia ini kan penyumbang pemanasan global nomor 4 sedunia dengan sumbangan karbohidrat, karbon dioksida atas sekitar 5%. Pertanian padi dan jagungta itu belum kita kelola dengan baik. Apa teman kami, bantu lustik kami teman di Moderamen. Karena pertanian padi di Indonesia itu ada 14,7 juta hektar, pertanian jagung kira 3,7 juta hektar, berarti ada sekitar 18 juta hektar. Telu kali kalak Indonesia nutung, kenca dung panen padi, jauh tutungna di antara proses penanaman. Jadi Indonesia penyumbang nomor 4 pemanasan global melalui padi dan jagung. Sementara Tiga Binanga, Munte, Kabanjahe, melala je batang padi jong yang belum kita rombak jadi pakan ternak atau pupuk organik. Satu-satunya yang dikerjakan GBKP dalam mengantisipasi pemanasan global adalah membangun pabrik kompos di Alpha Omega Jumaliga yang menghasilkan sekitar 20 ton per hari sekarang. Dan ini dari kam teman kami mampu mengelola enda dalam, apa ya, ranah teknologi, ngata kaman kami teman di Moderamen. Karena kebutuhan tanah Karo, misalnya kami PAD Karo, 1 triliun pembelian kompos 1 tahun. Jadi 100.000 rega kompos 1 guni berarti 100 juta guni per tahun. Dan setiap guni itu 50% adalah humus, berarti di 100 juta guni 50% humus, berarti 50 juta guni. 50 juta guni berarti terjadi penghancuran hutan 40 hektar per tahun di tanah Karo. Ise kita je, apai kam je orang lingkungan ini? Mari kita diskusi seputar ini. Karo. Krisis global enda GBKP diminta oleh menteri ikut berperan dalam rangka pengembangan ekonomi kerakyatan. Salah sada si cantik gundari maina si mungkin banci ikoneksi ku masyarakat adalah bisnis franchise dan UMKM. Sumbangan negara ku UMKM di Indonesia masih kitikna doni. Brunei itu 38%, di Malaysia 58, Jerman itu 56, Korea itu 88, Korea ras Cina. E maka cepat kal bertumbuh ekonomi kalak ini. Yang bisa dilakukan GBKP mungkin ada dalam beberapa hal, karena perekonomian kerakyatan si kata Nawang ndai ada berhubungan modal, skill, ketersediaan dana, dan distribusi. GBKP sudah bergerak di bidang dua hal, BPR ras CUTA gundari mendistribusikan modal-modal perekonomian rakyat. Mungkin butuh denga kita uga gelah PPWG, KWK, ras Research Center dipakai jadi proses pengembangan pemberdayaan jemaat. Mungkin cara susun kami kari proposalna. Kam teman-teman si lit skill nuje gelah ula galang sa biaya. Mari kita manfaatkan PPWG, KWK, dan RC dalam strategi pemberdayaan masyarakat. Dikurang ka kari danana, maka kami. Dan itulah peran gereja. Iakap kami alu bage kerina runggun ras klasis perlu juga mengarah ke sana, sebab ras kerana perpulungenta dan maju belakang kari gereja. Saya pikir di zaman modern enda panggilan Yesus man Jesaya cukup relevan. Usahakanlah kesejahteraan kota izinkan kami. Dan itulah gereja yang mungkin dinanti oleh bangsa dan negara kita. Bagaimana kami KPI tenda jadi keriahen man Moderamen, sehat-sehat kam panitia, orang tua kami, Mami Ibu Mergana, teman-teman kerina, Mamre Klasis, bage pe kam Mamre Runggun, secara khusus Moria si mendukung dahin Mamre enda, sehat-sehat kam nande kami kerina, sangat membanggakan karena kehadiran Moria menjadi tulang punggung dalam kesuksesan Mamre. Amin. Bas kerina kurang lebihna kami teman di Moderamen, sentabi kami man bandu, arak-arak kami kam alu toto gelah ku pudi wari enda arah buena si mehuli banci senang. Bujur. Bujur. Luar biasa.